lui suffit d'un Son coup. poing a cassé bien des têtes. Il est couvert de cicatrices et de sang séché. Un jour, je serai aussi fort que grand-père. J'arracherai d'un coup la tête des bœufs. Il se sert de ses poings pour nous protéger. Et sa légende grandit chaque jour. Ah, cogner, c'est la vie. De qui est-ce que vous parlez comme ça, les petits? De notre grand-père. Fais attention à toi parce qu'il pourrait bien te cogner dessus. Je crois que je devrais pouvoir réussir à lui résister. C'est ce qu'ont dit beaucoup de lâches. Mais il lui suffit d'un poing, un coup, et bam! C'est comme si sa main était un loup hurlant. Oh, vous avez éveillé ma curiosité. Eh bien, si tu tiens à vivre ta dernière heure... Grand-père, il y a quelqu'un qui veut se faire cogner. Bonjour. Oui, je possède une force incroyable, mais il n'y a pas de quoi en faire toute une histoire. Si tu es un dringre, nous devrions nous raconter nos récits de combat, une coupe d'hydromel à la main, autour d'un feu. Tu veux un petit conseil? N'entre pas dans la légende comme je l'ai fait. Ma force de cogneur est une malédiction. Ces enfants m'ont rendu curieux. Ton calme et ton détachement encore plus. Ah, je t'en prie. Nul besoin que ceci prenne la tournure que je sens que tu as en tête. Tu ferais mieux de partir si tu ne veux pas te moucher par l'arrière du crâne. Hé, les enfants, arrêtez un peu. Papy n'a absolument pas envie de se battre. J'ai vraiment envie de te voir cogner. Et découvrir si je peux mieux faire. Bon, tout cela n'apportera rien de bon à personne. La mort vient te chercher. Ne viens pas dire que je ne t'ai pas prévenu. Tu vas le regretter. Et moi aussi. Ah, je suis fatigué. Ainsi se passent mes journées. Et c'est fini. Oh! On ne m'avait jamais battu. Je n'en reviens pas. Ça alors, je n'aurais jamais cru ça possible. Tu as cogné mieux que moi. Oh. Tu peux accéder au trésor que j'ai accumulé au fil des ans, à force de cogner. De bien triste. Ah, je dois dire que je me sens libéré. Je vais enfin pouvoir mener une vie ordinaire. Le ciel soit loué. Le trésor qu'il a promis. Il a amassé un océan de richesses en cognant. Les enfants gardaient ce qu'il avait gagné en cognant. Ce prêtre remue autant d'air qu'une tempête de grêle. On ne peut pas Tu le as laisser traversé continuer. une tempête. Tu n'en as jamais parlé? Et Ivor, belle journée pour prendre l'air, non? Soma a dit que je te trouverais ici, Leaf. Que prépares-tu? Nous allons débarrasser ce monde d'un prêtre qui vomit des loges pour l'Eldorman et qui remplit les coffres de Wingmund. Notre plan est de nous faufiler et étriper ce prêtre avant de retourner auprès de Soma. Wigmund sera furieux.
Comment as-tu rejoint l'armée de Soma? Nous sommes arrivés ensemble sur cette île sous les ordres de Guthrum. Les Saxons nous appelaient la Grande Armée d'été. Lorsque Guthrum est parti pour le Wessex, Soma s'est proposé pour diriger. J'aurais aimé le faire, moi aussi. Que ferais-tu si tu étais le Jarl de Grand Bridge? Je dirigerais la ville à ma manière. Je ne donnerai pas autant de poids aux avis de Birna et de Galine. Tu ne leur fais pas confiance? Je n'irai pas jusque-là. C'est plutôt que Birna a les pieds dans le sol et Galine regarde vers le ciel. Si la mort venait nous frapper, je crains que ni l'un ni l'autre ne pourrait nous faire traverser cette épreuve. Tu étais là lorsque Guthrum confia Grantebridge à Soma. Comment as-tu pris cette décision? J'ai été heureux pour elle. Une fois Soma en place, l'argent coulait à flot et les gens dansaient. Elle est douée pour le commerce. J'aurais aimé avoir assez d'audace pour me proposer et endosser le fardeau et l'honneur de la gestion d'une ville. Mais quelle importance! Soma est ma Jarlskona et j'ai prêté serment. Aucun acte d'aucun dieu ne peut rien y changer. Quelles sont les qualités principales d'un constructeur de navires? La patience et l'amour. Je connais chacun de nos navires comme un père connaît ses enfants. Mais il faut aussi de l'argent. Le bois dur, les étoffes solides, les peintures coûteuses. Par exemple, le jaune que j'utilise, il vient de par-delà les mers. Un prix élevé pour une couleur joyeuse. C'est sûrement pour cela qu'on m'a volé cette peinture il y a quelques semaines. Maudit voleur. Merci pour cette discussion. Allons tuer l'homme de Wigmund. Tu as raison. Offrons sa récompense aux chiens de Wigmund. Tu vas crever! Mes guerriers vont distraire les soldats saxons à la porte. Toi et moi, nous allons chercher le prêtre. Montre-moi ces terres, mon ami. Si on me voit, cela se passera mal. L'accès à cet endroit est interdit. Que vois-tu, ma vieille amie? Le prêtre de Wigmund est dans l'église. Suivez-moi!
Neque sapem a la complexiones, Agnus Dei. Garde! À l'aide! À moi! Wigmund aurait dû vous tuer, tous, la première fois! Les mensonges de ce prêtre n'empoisonneront plus le comté. Mieux vaut repartir. Bien joué. La question de l'homme de Wigmund a été vite réglée. C'est vrai. Tu as fait la preuve de ton utilité. Je te retrouverai à Grantebridge. Les cheveux et les ongles continuent de pousser chez les morts. Je l'ai vu de mes yeux. C'est un mensonge. Tu crois qu'il reste un peu de vie chez ceux qui sont morts depuis longtemps? Non, ce sont les vapeurs dans le cadavre. Les odeurs s'accumulent après la mort, et il faut bien qu'elles sortent. Eivor, mon ami musclé! Il y a des hommes de Wigmund près d'ici. On va les déloger. Jusqu'au dernier? Moins il y a de puces dans l'herbe, moins le chat se gratte. C'est mon avis, du moins. Comment as-tu rejoint les forces de Soma? Je suis en Angleterre depuis longtemps, avant la venue de Guthrum, d'Ivar, d'Ubbe. Je faisais de la contrebande à la barbe des Saxons et des Danois. J'ai menti, j'ai volé, je me suis fait casser le nez. Ma vie a été dure, mais elle m'a appris à endurer. Et tout cela en riant. Quand elle m'a recueilli, Soma a vu en moi autre chose qu'une contrebandière. Je suis devenue utile à un projet. À son projet. Peu de gens pensaient que tu étais digne de confiance. Mais elle, oui. Voilà. C'est ce que j'aime chez elle. Et j'aime tout chez elle. Tu as l'air d'apporter de la vie et de l'entrain à ce clan. C'est aussi la vie de Soma? Si je savais ce qui se passe dans la tête des autres, je trouverais la vie très morne. Mais Soma a l'air d'apprécier ma compagnie. De quelle manière? Comme elle l'entend. Et je dois bien me résigner. La vérité est moins douloureuse quand on peut rire. Se réjouir alors que l'on souffre est en soi un acte de rébellion. Qu'est-ce que tu penses des autres guerriers de Soma, Galine et Lif? Ah, Lif est aussi direct qu'un animal. Chaque fois, j'ai envie qu'il me grimpe comme un arbre et se blottisse au creux de mon bras. Il se dit homme d'honneur, mais je n'ai jamais vu quelqu'un d'honorable allumer un feu pour qu'on le félicite de l'avoir éteint. Quant à Galine, il a fait du dédain une compétence artistique. C'est sa, comment dire, suffisance qui fait son charme. J'aime discuter avec toi, mais ces Saxons risquent de quitter leur nid. Allons voir ça de plus près, toi et moi. Mes hommes resteront en arrière et ils interviendront au besoin. Montre-moi ce qu'il y a plus loin. Toi sera amusant. Heureuse d'en avoir l'occasion. Ne reste pas trop près. Tu risquerais un coup dans l'œil ou sur la tête. Tu perdrais ton bras bien avant de pouvoir m'atteindre. Je ne dois pas être vu par ici.
Faisons jouer ces garçons avec autre chose que leur pine. Tu sais que leur dieu leur interdit cette... Tu sais que leur dieu leur interdit cette forme de plaisir? Ah bon? Ça explique beaucoup de choses. Nul n'échappe à son sort. Viens, toi! Je vais porter ta mâchoire comme une couronne! Ah merde! Faites appel à la... Attends! Tu sens mon souffle sur ta nuque? Cette vermine n'en a plus pour longtemps. Tu vas le payer de ta vie! Vieille méthode. On va s'amuser! Plantez-lui une flèche dans le dos. Tu vas crever! Va voir, Sénine. Très bien. Il n'y en a plus. Ah, la... Ah, la solitude après le massacre. Mais dommage pour l'odeur. Tu t'es bien battu, Bernard. C'est comme ça que tu comptes fleurer, Eivor? Comme ça que je quoi? Calme-toi, Drengr. Je te reverrai à Grande Bridge. Et si la
l'adversité s'acharnait tout simplement sur Soma. Soma a toujours su plaire aux dieux. L'abandonner, trahir ton serment, c'est ça qui nous porterait malheur. Eivor, je suis honoré que tu te joignes à nous. Qu'est-ce que tu prépares? Tout le comté appuie le fait que Soma dirige la ville, sauf ses hameaux. Il nourrit et équipe l'armée de Wigmund. Alors on va brûler ces maisons, en frappant vite et fort, comme les coups de tonnerre de Thor. Comment t'es-tu retrouvé dans le clan de Soma? C'est une vision due à une Volva qui m'a mis sur cette voie. Elle m'a piqué l'esprit comme une écharde, avant de s'évanouir. J'ai voulu en voir plus. Pendant des années, je n'ai mangé que des champignons et des plantes sacrées, en espérant revoir quelque chose. Mon corps s'est étiolé. J'ai vécu dans la confusion et l'égarement, en vagabond. Recueilli par des Saxons, puis rejeté. Encore et encore, jusqu'à ce que Soma me trouve, seul et nu dans les fens. Elle m'a vêtu et a pris soin de moi, malgré mon état. Je lui dois la vie. Les visions sont parfois étranges et puissantes. Qu'as-tu vu? Je gravissais une montagne, courbé sous le poids d'un lion et d'un serpent. Je luttais. Puis Soma est apparu et a allégé mon fardeau. Une fois au sommet, il y avait à peine assez de place pour s'y tenir. Nous sommes restés à chanceler sur une pointe digne d'une lame, agrippés l'un à l'autre, serrés. Je sais que je peux paraître distant, hanté, mais les dieux sont sans cesse parmi nous. Et mon devoir est de protéger Soma de leur courroux. Qu'est-ce que tu penses des autres, Leif et Birna? Leif est un marin talentueux, même s'il est un peu enthousiaste. Quant à Birna, eh bien... Birna voit la vie comme une vaste farce. Elle était contrebandière et vivotait de mensonges et de fourberies quand Soma l'a sortie de la fange. Birna est de mon clan, et je combattrai à ses côtés, malgré son impudence. Mais elle se moque de sa destinée. J'ai hâte de lancer des torches. Maintenant, chassons les rats de Wigmund de ses hameaux. Allume tes torches et enflamme tes pointes de flèche, Eivor. L'ennemi écarlate de la branche ne fera qu'une bouchée de cet endroit. Passer inaperçu ici. Je veux que chaque maison brûle. Pour avoir léché les bottes de l'Elderman Wigmund. Allez les frères, finissons-en.
Ici, avec toi. Préfère ça. Continuez comme ça. Arrête que je te crève. L'heure est venue. Faut contourner cette charogne. Prends ton dernier sou. Je vais te couper en deux. La douce odeur du chaume qui brûle et du feu autour. Tu ne tiendras plus très longtemps. Tu vas te payer de ta vie.
De quoi marquer les mémoires. Et Wigmund ne pourra pas l'ignorer. Tu as rugi et piétiné comme Sourtre l'Ardent en personne, traversant les flammes de Muspelheim. Je te retrouverai plus tard, Drengr. As-tu vu quelque chose la nuit de l'assaut? Seulement Leaf, qui s'est bien battu. Tu sais que Leaf grave un poème sur chacun de ses navires. Il manie aussi bien le bois que les mots. Où sont ces navires maintenant? Perdus dans les brumes des Fenland, hélas. Si je pouvais les retrouver, je le ferais. Il serait si reconnaissant qu'on lui rende ses œuvres d'art. Certainement. Bonne chance à toi. Voilà. Est-ce que tu as remarqué quelque chose de curieux du côté de Grantebridge avant l'attaque? Non. Je suis restée dans la maison longue toute la soirée, à boire avec Birna et ses hommes. Elle a une bonne descente. Eivor, ça a marché. On a capturé un des capitaines de Wigmund. Il reniflait du côté de Duroli Pond. Rappelez-vous qu'on n'a pas besoin de le tuer. Amusez-vous. Moi, je vais préparer notre prochaine action dans la Maison Longue. Alors, petit gars... Saleté de païen. Grantebridge est la province du seigneur Wigmund de Walden. Cette ville lui appartient. Pauvre soldat. Il ne sait pas ce que font les païens aux hommes de Dieu. Il ne connaît pas toutes les histoires. On va lui faire son éducation. Regardez-moi ces mains. Elle ferait une bonne paire de gants. Une famille aurait de quoi manger pendant une semaine avec un cœur de cette taille. Qu'on lui coupe plutôt la gorge. De quoi arroser les vergers avec son sang. Mon Dieu, non, non! Il est sur l'île d'Eli, l'Eldorman Wigmund, au monastère. Je le jure! Je pensais que ça durerait jusqu'à demain matin. Bon, on le ligote et on le laisse ici. Maudite demeurée de Danois! Le Seigneur vous chassera de ces terres! Tous! Que Dieu ait pitié de... Ah! Ce serpent aurait pu nous jeter un sort. Je n'aime pas prendre de risques. Les chrétiens ne font pas ça. Wigmund est sur l'île d'Eli. Je vais annoncer à Soma ce que nous avons appris. Et voyons, résiste. Eivor, qu'avait à dire le petit homme de Wigmund? Wigmund est au monastère de l'île d'Eli. Il se cache chez les rats d'église. Il faut que je prépare notre attaque, mais je ne veux pas l'affronter tant que je risque une trahison à son profit. Alors, qu'as-tu appris? Birna a été contrebandière. Une existence peu honorable. Il y a de l'honneur même chez les plus humbles. Les Danois le savent bien.
Leaf m'a dit qu'on lui avait volé de la peinture jaune. C'est une couleur difficile à produire. Ce vol l'a beaucoup agacé. J'ai trouvé un tonneau de peinture jaune, vide, près d'un site de mise à l'eau. Cette peinture a servi à marquer un navire la nuit de l'attaque. Étrange moment pour passer une couche de peinture. Mais c'est son métier, non? Leaf envie ta place et regrette de ne pas s'être porté volontaire pour diriger. Leaf jouit d'un rang élevé dans le clan. C'est un constructeur de navires hors pair, et il sait que j'en suis consciente. Leaf critique ta manière de diriger Grantebridge. La ville est prospère sous mon commandement. Notamment en tant que port pour ses navires. Birna éprouve de l'amour pour toi. Un amour non partagé peut être destructeur. Birna a toujours été imprévisible. Mais c'est une guerrière éprouvée. Elle ne se laisse pas diriger par ses émotions. Birna buvait dans la maison longue quand l'attaque a commencé. Il y a des témoins. Ce n'est pas le comportement de quelqu'un qui s'attend à une attaque. La nuit de l'attaque, Birna a préparé son départ. Tu crois qu'elle voulait nous quitter? Elle était prête à partir, en tout cas. Galine place ses visions au-dessus de tout. Cela tient de l'exaltation. Les visions sont comme les nuages. Chacun y voit quelque chose de différent. Et Galine y voit un message important. Galine m'a dit qu'il était proche de la mort quand tu l'as découvert et que tu l'as sauvé. Oui, les gens le croyaient maudit. Il dérivait en eau profonde. Mais chacun mérite d'être guidé vers le rivage, n'est-ce pas? J'ai trouvé le navire de Galine. Il a été peint en jaune le jour précédant l'attaque. Pourquoi a-t-il cherché à distinguer son navire du reste des nôtres? Il y a de nombreuses traces de pas près de ton tunnel. Et son entrée a reçu une marque jaune. La personne qui t'a trahi a marqué l'accès au tunnel, permettant ainsi aux Saxons d'entrer dans la ville. J'ai besoin de plus de temps. Bien sûr. Parcours le comté à la recherche d'indices. Et parle à qui tu voudras. As-tu rassemblé assez d'indices dans le Grantebridgeshire? Es-tu prêt à désigner qui a trahi? Voilà toutes les preuves dont nous avions besoin, je crois. Tu as été minutieux. Ainsi, qui m'a trahi? C'est Galine qui t'a trahi. Tu en es certain? Ce sera la chose la plus dure que j'aurai jamais faite. Reste près de moi, Eivor. Je vais avoir besoin de toi. Quelqu'un va oser boire avec moi? Comment comptes-tu régler cela? Comme le fait un chef. Ma famille, mes proches. Aujourd'hui, nous faisons en sorte que ce qui est arrivé ne puisse jamais se reproduire. Nous allons tuer Wigmund. Mais pas tous ensemble. Nul ne peut survivre à l'hiver avec un rat dans le garde-manger. Galine. Tu as osé me trahir, Galine. Non, c'est faux, Soma. Tu es la clé de ma vie. Tu dois me guider vers ma destinée. Emmène-moi au sommet de la victoire. Ne confonds pas la réalité avec les fables que tu racontes. Je n'ai vu aucune trace de ta destinée. Ce que j'ai vu,
C'est la population massacrée, la ville souillée, et tes illusions attisant les flammes de la destruction. Comment as-tu pu croire que ta destinée, ta grandeur, valait davantage que les nôtres? Il a trop cru en la destinée, et pas assez en nous. Qu'on l'emporte. J'ai l'impression d'avoir arraché mon propre bras. Wigmund mérite la mort. Mais le tuer ne reconstituera pas toute ta famille. Tu crois que je l'ignore? C'est pour les autres que j'ai fait ça. Me suivre, c'est prêter serment. Le briser, c'est souffrir. Nous camperons à proximité de l'île d'Eli. Retrouve-nous là-bas. Elle porte sur une épaule le fardeau du commandement, et sur l'autre ce qui la lie au sien. Maintenant qu'un de ses poids a disparu, elle marche de guingois. Il va falloir des années de labeur pour retisser ses liens. Mais un poids a disparu. Elle est plus légère. Un chef n'est pas un ami, Eivor. Son tort était de penser qu'elle pouvait être les deux. Et Ohelheim maintenant. Ohelheim, où il devra répondre des âmes des morts. Soma. Eivor, malgré toutes ces péripéties, tu es toujours là. Je ne l'oublierai pas. C'est dans l'adversité qu'on a besoin d'amis. Maintenant, allons chercher la tête de Wigmund. Bien. Au premier signe d'ennui, mon équipage viendra. Il se cache, au sommet de la colline. Je le sens d'ici. J'espère que le paysage lui plaît. Il n'en verra aucun autre. La foudre m'agite les sangs, Eivor. J'entends les voix de nos morts crier le nom de... Ne sortira pas vivant de ce monastère. Mieux vaut porter ma capuche ici. Me démange. Où est ce rat? Hé, j'ai un mot à te dire. Je tiens! Dès que je le vois, je l'écorche vif. Venite odoremus et adetalata merum, eritis et fidem, ducet vos intera et provisa. Je vais lui déchirer la gorge avec les dents. Hé, j'ai un mot à te dire. Je peux sentir les croix de Wigmund dans l'air. J'ai hâte de le tuer, Eivor. Patience. J'attaquerai le moment venu. Sinfiorum ambulare in atrio et ingens vestigia feci de paradiso voluntatis ut stimulum calcitrare. Retrouvez cette crevure! Oh!
vagabantur incertis uti. Probablement terré dans le monastère. Contournez la menace. Hé, quelqu'un peut m'aider? Nous n'avons pas réussi à garder la ville? Une vermine païenne a apporté Grant Bridge sur un plateau. Et vous, crétins, vous voulez faire prendre? Ça ne sera pas long. Ta mort sera douloureuse, vipère. Tu ne peux pas me tuer, Soma. Pas vraiment. Je vais te briser les yeux. M'attaque par derrière. Arrêtez le païen! Le billard! Le viking! Arrêtez-le! Il veut m'éliminer! Me chasser de vos esprits! Battez-vous pour moi! Mourrez pour moi! Mourrez pour moi! Ce n'est pas ainsi qu'on incite les gens à se sacrifier. Leur vie contre la tienne. C'est ainsi que vont les choses. Leur vie ne compte pas. Ils n'ont ni richesse, ni terre, ni titre. Moi, mon nom survivra. La renommée d'un homme de bien ne meurt jamais. Mais ton nom sera vite synonyme de fléau. Peu importe, de mon vivant, mes richesses ont été source de pouvoir. Me maudire au-delà de la tombe m'en donnera davantage. Malgré ma mort, mon ordre survivra ailleurs, partout ailleurs. Soumettez-vous, donnez-nous ce qui nous revient. Le commerce, les richesses, l'héritage, tout. Soumettez-vous, soumettez-vous, soumettez-vous! Si ton enfer existe, je suis sûr que tu y as ta place.
Nous devrions retourner au campement avant que je ne me laisse aller et que je rase cet endroit. À l'avenir, je devrais faire attention. On peut rebâtir des maisons, les cultures repoussent, mais il faut du temps pour rétablir la confiance. Mais tu as un nouvel ami et allié, Soma. Eivor et son clan. La fin de la tempête est proche. Tu as raison, je le sais. Mais depuis le cœur de la tempête, il est difficile de voir le beau temps. Eivor, tu m'as rendu un énorme service. L'idée de faire venir Galine, d'exposer sa traîtrise, m'emplissait de terreur. Une telle trahison est une forme de mort. Galine s'est tué lui-même. Bien sûr, je me sens un peu plus légère. Le poids que je ressentais a presque disparu. Mais mon cœur saigne toujours. Ah, au fait, Eivor, ta présence me rappelle que... j'ai ceci pour toi. Garde-le en sachant que tu as mon respect, mon estime et ma confiance. Si tu en as besoin, mon armée t'appartient. Soma Jarlskona, tu as ma gratitude. Et il y a autre chose. Pendant que nous préparions l'assaut, Birna est venue me voir. Nous sommes parvenus à une sorte d'accord. Le mieux est peut-être qu'elle t'en parle elle-même. Au revoir, Eivor du clan du Grand Corbeau. J'espère te revoir bientôt à Grantebridge. Eivor! Birna, tu as obtenu une belle victoire aujourd'hui. Ne déprécie pas ta férocité, Drengr. C'est ta lame qui a mené la charge. Et ce fut une vision inoubliable. Nous nous sommes bien battus. Et Grantebridge est désormais à vous. Vous avez retrouvé votre foyer. Ah, la ville sera bientôt le domaine des marchands et des prêtres. Son charme brutal disparaîtra comme larmes dans la pluie. Et puisque je n'ai pas ma place dans le cœur de Soma, ma maison n'est plus que cendre muette. Elle s'intéresse avant tout à Grantebridge et à sa populace. C'est noble, oui, mais cela dépasse ma compréhension. Ainsi, j'ai décidé d'être plus utile ailleurs, avec toi, dans ton équipage. Tu veux rejoindre le clan du Grand Corbeau? Et naviguer et piller en ta compagnie, si tu veux bien de moi. Mais qui refuserait ça? Je suis ravi de t'accueillir, Drengr. De bien douces paroles. Mes affaires sont déjà prêtes. Il semble que le vent me ramène à Ranvi. Autant lui annoncer la nouvelle.